Je sens que ça va être un moment inoubliable et voilà, ça va faire plaisir de jouer ici et de voir tout le public et le peuple heureux de nous voir jouer ici.